Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala wa may yudhlil fala Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da ma Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu Taala yang mana Allah telah memberikan kita nikmat rahmat dan hidayahnya kepada kita semua. Salawat beserta salam tak lupa pula kita sampaikan kepada Nabi besar kita yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baiklah pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sedikit materi tentang amalan keliru seputar Ramadan. Apa saja amalan keliru kita yang kita lakukan seputar Ramadan? Yang pertama, mengkhususkan ziarah kubur menjelang Ramadan. Tidaklah tepat ada yang meyakini bahawa menjelang bulan Ramadan adalah waktu utama untuk menziarahi kubur orang tua atau kerabat yang dikenal dengan nyadran. Kita boleh setiap saat melakukan ziarah kubur agar hati kita semakin lembut kerana mengingat kematian. Nabi SAW bersabda, Zuru al kubur fa'innaha tuzakirukumul akhirah. Lakukanlah ziarah kubur kerana hal itu lebih mengingatkan kalian pada pada akhirat atau kematian. Namun masalahnya adalah jika seseorang mengkhususkan ziarah kubur pada waktu tertentu dan meyakini bahwa menjelang Ramadan adalah waktu utama untuk nyadran atau nyekar. Ini sungguh suatu kekeliruan kerana tidak ada dasar dari ajaran Islam yang menuntunkan hal ini. Selanjutnya amalan keliru yang kedua yaitu melafazkan niat nawaitus saumaghadin sebenarnya tidak ada tuntunan sama sekali untuk melafazkan niat semacam itu karena tidak ada dasarnya dari dari perintah atau perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu pula dari para sahabat letak niat sebenarnya adalah dalam hati dan bukan di lisan Imam Nawawi rahimahumullah ulama besar dalam mazhab Syafi'i mengatakan tidaklah sah puasa seseorang kecuali dengan niat letak niat dalam, adalah dalam hati tidak disyaratkan ataupun diucapkan dan pendapat ini tidak terdapat perselisihan di antara para ulama apalagi jika niat tersebut dijahirkan para ulama lebih melarang keras selanjutnya amalan keliru yang ketiga ialah as-salatul jami'ah ah untuk menyeru jamaah dalam salat tarawih tidak ada tuntunan untuk memanggil jamaah dengan ucapan as-salatul jami'ah ah. ini termasuk perkara yang diada-adakan atau yang biasa disebut dengan bid'ah. Juga dalam salat dalam juga dalam solat tarawih tidak ada seruan azan ataupun iqamah untuk memanggil jamaah kerana azan dan iqamah hanya ada pada solat fardu. Selanjutnya banyak tidur ketika berpuasa. Amaran, keliru selanjutnya banyak tidur ketika berpuasa. Sebagian orang termotivasi dengan hadis berikut untuk banyak tidur di bulan Ramadan. Naumus sa'imi ibadah. Fasam tuhu tasbihun wa du'a'uhu mustajabun wa amaluhu mudaafun. Tidurnya orang yang berpuasa adalah ibadah. Diamnya adalah tasbih, doanya adalah doa yang mustajab, pahalanya, pahala amalannya pun akan dilipat gandakan. Perlu diketahui bahwa hadis ini adalah hadis yang doif. Syekh al- Al-Albani dalam As-Silsilah Ad-Da'ifah nomor 406, 4696 mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis yang da'if atau lemah. Ibn Rajab menerangkan, jika makan dan minum diniatkan untuk menguatkan badan agar kuat ketika melaksanakan solat dan berpuasa, maka seperti inilah yang akan bernilai pahala. Sebagaimana pula apabila seseorang berniat dengan tidurnya di malam hari dan di siang harinya agar kuat dalam beramal, maka tidur seperti inilah bernilai ibadah. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.